Sant-Egoneg a zo ur barrez hir-kenañ. A-bep-re e vez lavaret etre Pont-Alez, Pont-Alez evit ar re a zo kastell Penhoat, marteze e penn war bord ar mor e-kichen Peñzez, war bord ar mor. Etre Pont-Alez ha Pont-ar-Roz e-kichen Gwimilio ez eus 14 kilometr. Nemet n'eo ket ledan peogwir emañ Sant-Egoneg etre div richer. Deus un tu ez eus, ez eus Peñzez, richer Peñzez, ha deus un tu all emañ Koatoulzac'h. Hag e Sant-Egoneg a zo aze etre an div richer-se. N'eus nemet, setu e enk, hein, ha penaos a penn ar barrez aze, peogwir en em daol ar C'hoatoulzac'h 'ba ar Peñzez hein, e kastell Penhoat, ha da c'houde e teu da vezañ ledanoc'h-ledanañ seul ma 'z eer 'trezek ar menezioù arre, hag aze e muioc'h rampok ha Ha penaos ar barrez. Hag ar pezh zo drol, hag e chomet Sant-Egoneg a zo etre an div richer, nemet aze e-kichen e-kichen Menez Are, aet dreist ar C'hoad-Toulzar intual, hag ez eus un tamm d'er Sant-Egoneg. Hag ez a zo intual d'er d'er penaos dez ar richer hag o zo tost neuze da hein, da, da Blounaour, a zo tost da, d'ar Pleiber, tost d'ar Log, hag e, n'eo ket tamm bet kompez an traoù, peogwir an dud e Sant-Egoneg a lar deus, a, deus ar c'horn-se an dorgenn. Hag e setu on bet, on bet o chom e-touez edon e, ba, e tud an dorgenn, hein, e veze graet deus a, deus a petra al lec'h-se e Sant-Egoneg. Pell der ar bourk, a oa 5 pe 6 kilometr hein, deus ar bourk. Hag e, da poent-se, 50 vloaz zo, p'en em en gavet e, e lec'h-se, d'am soñj o sellet hag o soñjal, an hini kentañ deus an diavaez micher labour-douar edon deuet da chom amañ. Hag en terouer e-lec'h m'emaon o chom, ez eus pevar atant, oa pevar atant. Tri ha ni n'eus kemeret a ni a chome pas evit labourat douar, met oa nemet an dal, oa nemet labourerien douar. Zien ket gwall alies e bourk peogwir e yoa ur skol war ar maez hag a veze graet peogwir oa chapel oa Santez Berc'hed. Ur skol a veze graet skol ar chapel, e oa skol laik. Hag e petra oa un ostaliri. Ya, met se zo drol peogwir e welan aze peogwir Sandrine a zo bet adjoint ganen hag en deus bet d'ober war-dro an dra-se. Just da lavaret setu oa skolaik e oa daou glas. Ha va bugale o deus komañset o amzer skol e chapel hag seizh pe eizh vloaz zo pe dek vloaz zo, peogwir n'eus skol ebet ken aboe pell hag ben oa bet soñjet gant ar re o deus prenet ar skol ober istor ar skol. Istor skol ar chapel. Setu penaos ober un diskouezadeg peogwir eo aze emañ ar chapel, pardon bep bloaz, aet da c'houlenn digant ar person, met person a oa e Landi. Daoust hag e c'heller ober un diskouezadeg 'barzh ar chapel? Evit diskouez d'an dud petra e buhez, petra oa buhez skol ar chapel. Skol ar chapel, evel-just, evel-just e vo tu d'ober un diskouezadeg hag unan bennak lâret e skolaig eo. Ha doc'htu ne lâr ah skolaig eo, ba n'eo ket tamm ebet evel e da. E da, e da deomp memes tra gouzout petra vo diskouezet 'barzh ar An dra-se eo, Sandrine? Bon, hag e... bon, n'eus bet kudenn ebet, bet graet, ha mat, evit lavaret setu an dud a veve, betek ar bloavezhioù 60 e oa overn e chapel, setu oa ur skol daouglas, un ostaliri, hag e oa pezh e vez anvet al legumaj, pas al legumaj, a vagajenn da brenañ ludu evit ar beizant. Setu an dud a chome aze, aze'nt ket kalz d'ar bourk. Hag evit ar re a anavez Sant-Egoneg e vez troet Sant-Egoneg gant an hent-houarn. Ha bremañ ivez e vez e vez troc'het gant an impraz, hein, peogwir un tammig bihan uheloc'h. Ha bremañ en gavet an amezog en lâret din, gwelet 'rez amañ e Sant-Egoneg, aze eo din gavet war an tu mat. En, en tu-mañ d'al linenn emañ ar gomun hag en tu all emañ ar barrez, en tu all d'al linenn. Ha me, ar pezh e oa, ar pezh e oa gwir. Tammig, pa vez sellet da c'houde penaos vote an dud, e oa gwir. An dra-se, Sant-Egoneg, a zo ur barrez a Vro-Leon. Ha d'ar poent-se e veze votet e Bro-Leon, veze ket kaozeet na deus an tu kleiz na deus an tu div, ha forzh penaos al lodenn, al lod vrasañ ar barrezioù a oa gant tud en o vent hag a oa penaos tud deus an tu div kentoc'h quoi. Voilà. Setu, hag evel-just, hag e vez santet an dra-se. Pa, pa 'z ez d'ober, pa gomañsez d'ober politik da c'houde e rankez gouzout un nebeud traoù a-raok a-raok en em lañsiñ 'barzh ar jeu quoi. Setu, mais e mod-se e veze graet. Hag e gant, gant dud e veze lavaret memestra gwir eo e Sant-Egoneg a oa evit ar parrezioù tro-dro, oa ur vro, ur vro binvidik. Abalamour d'e iliz sur a-walc'h, abalamour d'e foar, hag e veze lavaret Sant-Egoneg ar bombañsoù, pa veze lavaret Gwimilio ar gwall deodoù, Plounaour baour, Koumanagez, me e Pleiber edo ar furnez. Setu 'm eus komañset gant ar furnez a-raok dont da di an dud, an dud pinvidik. Setu penaos emaon en em gavet e penaos e Sant-Egoneg hag eo d'ar poent-se da penaos e bloavezhioù 80 aze eo bet cheñchet kalz an traoù e-keñver ar politik. Evit ar.